Good day, students. Today we are going to learn and remember about the long O. Okay, now remember, hemos visto las vocales largas o long O, long I, long E, etc. ¿No? Vamos a recordar the long O. Primero escuchen, listen, ¿ok? Stone, stone. Road, road. Joke, joke. Hose, hose. Bone, bone. Dose, dose. Woke, woke. Rose, rose. Hope, hope. Y finalmente, home, home. Ahora, fíjense bien. Now, check. We have the O, una consonante, a consonant, y después the E, the letter E. Ya hemos visto antes que en las long vowels, o sea, en las vocales largas, tenemos the vowel, a consonant, and an E. Si cumplen con eso, entonces el sonido de la vocal es largo, o sea, ho, hum. ¿Y qué le pasa a esta? ¡Puc! Desaparece. Repetimos, home. Esta no se escucha y este sonido, O. Yes, porque tenemos consonant, perdón, vowel, consonant, vowel. Home. Yes. Rose. Rosé is not possible. Rose. Okay. La E. Rose. Hope. Cumple. Yes. Hope. Woke. Woke. Dose. Dose. Bone. You see? Consonant, vowel, consonant, vowel. Oh, bone. See? Hose. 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 You see? Joke. Joke. You see? Now, road. Rodé? It's not possible. Road. Road. Y finalmente, stone. You see? Stone. Very good, students. Now, remember, recuerden, the long vowels, en este caso, the long O, yes, tiene que tener la vocal O, a consonant, una consonante, y luego la E de I. Si estas características se unen, entonces se va a hacer una long O. Stone. ¿Ok? Very good. Y esto, students, fue the long O sound. Yes? Nice, very nice. You, students,
Very good. See you later. Goodbye.